Tangiang sian si Musa na poso ni debata. Ale Tuhan, sai hodo hapurusan nami maksudut-sudut. Tagan so tubu dope akka dolok. Jala tagan so adong dope di tubuon tano odop tibion. Nunga adok hian ho ale debata. Sian sa leling-leling na, go di sa leling-leling na. Sumuang do gabi ogbuk jormai di baikko. Dungi, didokko muse, mulak maau, ale jorma manusia. Ai sebokon sadari na tuari. Naung salpu do 1000 tahun iangku di jolom. Jala songon sadagasi bak jaga di bongin. Diubak kodo nasida. Jala mate manasida. Manogot nai. Nunga maktubuk diulahi songo duhut-duhut. Torang hari magbunga doi. Jala maktubuk. Hape bodari nai. Isa bido. Jadi malos. Asiap do hami dibain rimasmu. Jala binahi ni pakpiak ni murukmu. Umbai topu magos hami. Nunga di baikko haja aton nami tu jolom. Dosa nami akan nabuni tu hatio ni bohim. Ai lambogo do akari hari nami sudena di bain rimasmu. Ai sokoko do ai songon ho. Isada do lau suda akka tahun nami. Hari-hari ni tahun nabi. Itap 70 tahun doi. Jala molo mahagogo situtu. Di iya do 80 tahun. Jala hina dengan sudena. Jala hina dengan nasida do hangalu tondohot halo jaun. Ai hatop situtu do lau salpu. Jala habang do hami. Tung isi matung madda gogong diri masmu. Jala dihabiari ho. Ho tu pangunai diri masmu. Separo haima hami mamilangi. Akari nami. Asa dapotan rohana bisuk kami. Sai magpanggulahi magwam ali Adonai. Tung sadia lelengon ma. Jala si magwam ida akan aposom. Di situ kangari. Pasaba maroha nami maghite-hite asini roham. Asa mag olop-olop. Jala maglas ni roha hami di saluhut hari-hari nami. Sai palas maroha nami tibang niaka hari haji puto nami. Tibang niaka tahun ina mago. Nahuida hami. Sai patari daun matu akan aposom akka pabahenanmu. Dohot ha muliamu tu akka pinopang nasida. Saya songgok matu hita ha basa koloni Adonai de matata. Saya tupa ibana mapambahenan di tangata. Olo tahe saya ditupak mapabahenan di tangatai.